On estime à plus ou moins 3 millions le nombre de sans-abri en Europe. Chaque nuit, plus de 400 000 personnes dorment dans nos rues. C'est un problème quotidien, tangible, auquel nous sommes confrontés dans nos villes et qui nous interpelle. Les causes de ce problème sont multiples et complexes, mais il est établi que les paramètres des marchés du logement ainsi que les politiques du logement ont un impact direct et considérable sur le sans-abrisme, qui est une forme d'extrême exclusion et qui touche particulièrement des groupes vulnérables, notamment les personnes avec handicap et les migrants. Heute noch nicht mal ein einheitliches Instrument haben, um die Situation von Obdachlosigkeit in Europa zu messen. All das sind Dinge, die müssen wir dringend anpacken. Und losgelöst davon muss auch ins Zentrum der politischen Debatte gerückt werden, wie können wir Eigentumsbildung gerade für junge Familien fördern. Das steht ganz am Anfang der Kette. Und die Probleme, über die wir hier diskutieren, stehen sozusagen am Ende der Kette. Aber wir müssen auch am Anfang der Kette was tun. Ik heb daarom als eerste de oproep: teken allemaal de petitie Housing for All. Zo zetten we met z'n allen de Europese instituties en de Europese Commissie aan het werk om ervoor te zorgen dat er voor iedereen een betaalbaar huis is. En ik roep de Commissie op om met een Europees plan te komen, niet alleen om de dakloosheid te bestrijden, maar te werken aan een betaalbaar dak boven het hoofd voor alle Europese burgers. Solicit Comisiei Europene și sunt gata să mă alătur acestui demers să seteze obiective clare cu privire la promovarea în cadrul InvestEU a investițiilor sociale de impact și să se asigure că programul Locuire înainte de toate, Housing First, este integrat în strategiile regionale, naționale și locale. Guvernul României solicită să prioritizeze soluționarea problemelor persoanelor fără adăpost și să alinieze la politicile și practicile europene de succes din domeniu în vederea elaborării unui cadru strategic național cu o abordare intersectorială integrată pentru politica privind locuințele sociale. Mulțumesc. Wohnungslosigkeit ist niemals nur Selbstverschulden. In Deutschland sind Hunderttausende Menschen wohnungslos. In Finnland gibt es diese Ausgrenzung kaum noch. Um der Agenda 2030 für nachhaltige Entwicklung gerecht zu werden und Druck auf die Mitgliedstaaten auszuüben, muss die Kommission von allen Mitgliedstaaten eine nationale Strategie zur Vermeidung und Bewältigung von Obdachlosigkeit einfordern. Wir brauchen einen EU-Rahmen, der Empfehlungen zu präventiven und reaktiven Maßnahmen gibt und ein entsprechendes Monitoring der Zielsetzungen durch das europäische Semester. Comment est-ce possible que, d'un côté, le droit au logement soit mentionné dans le socle européen des droits sociaux, dans la charte des droits fondamentaux, et que, d'un autre côté, les États membres qui investissent dans le logement social soient sanctionnés par la Commission européenne sous prétexte qu'ils fausseraient la concurrence du sacro-saint marché? Monsieur le Commissaire, le logement n'est pas une marchandise. Si vous êtes d'accord avec moi, bien alors prouvez-le et sortez l'investissement public dans le logement social de la règle des 3%. Parce que pour pouvoir vivre, pour pouvoir rêver, il faut savoir où dormir. Madame Traore.